Judy Austin in tears. Hey, my people, Judy Austin don burst out in tears o, as other celebrities have come to encourage and support May Edochie over the recent crisis and the recent issues going on in the family of Edochie. Hey, who God has blessed o, no man can curse. This is the case of May Edochie, as it seems like everything she does, she says or she do, hand of God dey follow am o, and favour too dey follow am. E be like say this May Edochie, hey, na grace, grace, grace na she carry for her head o. As Judy Austin now don come to burst out in tears, as e be say most celebrities for the entertainment industry wey she stand dey work, they don dey support May Edochie. They don dey tell am say wetin im do bad, and people come dey encourage May Edochie, dey tell am say, "My woman, my woman, continue, carry on." Even the billionaire wife, Obi Cubana's wife, hey, don come talk say im respect and im honour her speech over the post wey she make. E no tey o, as she just post the post, pam, na so other celebrities, people come dey comment, dey encourage am, tell am say make im stand strong, make im no even agree make him and Yul Edochie stay under the same roof with Judy Austin, as be say she go regret am in future. Many people come dey encourage am, tell am say as e good wey she stand strong for the matter, say she can never accept polygamy. My people, my people, so let me pause here and welcome you all to my YouTube channel, Aji Central. Hey, if you never subscribe, what are you waiting for? Smash that subscription button and subscribe so that you can get notified whenever we drop latest videos about the entertainment industry o. Like now, go dey give una hint on updates. I say Judy Austin don dey cry o because of the post wey May Edochie make o, as e be say katakata and wahala don dey for the family between her and Yul Edochie. Hey, we go see the end o. And those my subscribers wey dey watch, I say make I thank una o, make I thank una because na una make me I still dey do this thing wey I dey do. So make una no relent, continue to dey watch my videos and make you give me thumbs up on the video. Abeg, abeg, make you come down, come comment, tell me wetin you think and wetin you for like want make I put for my next video. So I go go down to the gist of today, as e be say, hey, Judy Austin don come dey cry bitterly. E don dey cry, dey cry, dey cry like small pikin. I say dem beat am wey make e no do something. E don dey cry o, and the reason wey make him dey cry na because of say the doings of May Edochie don dey overwhelm am o, as she think say wetin she expect no be wetin she dey get o. She don dey form desperado since, but as it is now, it doesn't seem like it is what she's now expecting, as May Edochie don dey get support and don dey get encouragement from different different celebrities for the top entertainment industry, as people don dey tell am say make him continue stand strong for herself and her children, everything will be fine. People don come dey give Judy Austin all sort of name, like different different names o. Me, I no wan talk am here, make e no be say I don dey call people name, but they don dey call am different names wey no good at all at all, say wetin she do no good. Some people come dey even dey talk say how she go go marry on top marriage. Which kind of on top thing be all this one? As dem dey call am, Judy Austin Moghalu Obasi with a touch of Yul Edochie. This Judy Austin sef own don dey too much o. As na hand don touch am, as he come dey cry because of say wetin he dey expect from people no be wetin he dey receive. As people don come dey support May Edochie over the post wey she make after her husband Yul Edochie make one apology post, give am, tell am say make him come back and him love am. Now she talk say, hey, she don forgive am o. I have forgiven you. We know we all make mistakes in the past. Present, I will make mistakes in the future. I have forgiven you. My earnest concern is my mental well-being and my inner peace. Oh, na wetin she talk o. She say she don forgive am. She don forgive am o, but one thing wey she no go gree na be say she no go fit accept polygamy. So he don give am conditions under which say she go fit come back. Say the only condition wey he go fit come back na be say he no go stay with the same house with Juju Austin, with a touch of Mr. Obasi and Yul Edochie. Say no, she no go fit dey under the same house with am o. Say e no go good at all, at all o. So now he don dey tell am, as people now come dey tell am say, ha, this decision wey she make, e good well well, because if she make mistake say she wan stay under the same roof with that woman, say kasala go burst and hatred go come in between the children and herself. So many people come down for the comment section, they come dey comment like this one now say, if standard was a person, it's you, May. Oh, this woman is all shade of class and beauty, as many people now are now encouraging her, advising her that she should keep on doing what she is doing. She is doing well. Another person say, a woman in all ramification, an intelligent woman, a lady whose sense of humor is of emulation. You are loved, Asa. Ah, this one don shock Judy Austin o, as e be say people now don dey help, don dey encourage, don dey support, don dey sponsor May Edochie, say make she no just do wetin go make am regret o. Say this marriage of a thing no be her fault o. And na just be say the husband no fit close zip well for as im dey, no know say where im dey now, where women of different class and different attitude full. Say wetin she no go gree o. I say she don forgive am, but she go fit come back family. But one thing she will not gree is to accept polygamy. So the conditions na be say it's either im go leave Judy Austin, come stay with im family. So na the decision or na the condition wey Judy Austin don give am. Even Peggy Ovire, the beautiful wife to Frederick Leonard, come clap for am, tell am say na woman of substance wey im be. Hey, people don come o, comment, like, talk different things for that comment section, as im tell am say wetin im dey do good, and she is a woman of caliber, a woman of substance. People don dey encourage am o, tell am say make im continue, no relent for wetin im dey do. It is going to be well. Another actress come dey talk say a queen is a queen, no matter the circumstance. Royalty was never about the robes or the environment. Royalty is in the blood. What a thought-provoking write-up. Yes, indeed o. That thing was a write-up that was provoking thought. But we say thank you. As she don come, don tell them thank you for the support and thank you for everything wey she don dey do for them. As now Judy Austin go dey in tears, in shallow and in pain because of all these things wey don dey happen for am. As e be say nobody dey even encourage am or nobody dey even support am because of say wetin she do no right, and all these things wey she dey do, e go come to an end o. I go read one more post as this one dey come from one Benson Okonkwo. He say, "Well said, Queen May. The Lord will release unto you that which gives one life true meaning. You will have life and have it in abundance. God will empower you not just to be alive, not just nearly making it. Your life shall be full, great, complete, and fulfilling. God will make you to be ever joyful and grateful in Jesus' name." Amen. Amen o. As this one na one wey dey come from one Mr. Benson Okonkwo, as he don pray for am. So guys, I go draw down the curtains now. Leave space for una make una comment. Tell me wetin una think about the video, and don't forget to give us a thumbs up in the video. And please, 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 if you never subscribe, What are you waiting for? Hit that subscription button, smash it, and subscribe so that you can get notified whenever we drop latest hits on the entertainment industry. Thank you.